Na fu lespeki, prisiri, odi, di tide wrokoneti, 27 fu september 2016, STVS Nyunsu taki so. Ministri Nirmala Badrising fu dorosei afersi, Buitenlandse Zaken, BuZa, ben taki wan monti na Gran Kruderi fu Verenigde Naties. A boskopu di ministri Badrising panya gi heri grontapu na taki moro vrede mus kon, moro ferstan makandra, wi mu no kibri gi a wortu lobi bika na wan bigi brasa de fanowdu ini grontapu. Dati meki Sranan breiti taki a vrede kon seti ini Colombia, pe FARC ben feti nanga granlanti fu Colombia 52 yari. Moro furu fu ala sma di e libi now ya so sabi FARC nanga a feti fu Colombia, ma wi kon si a dei taki a feti disi kon kba. Dati meki a agenda go miti 2030, ete 14 yari, o fa wi sa seti a libi fu ala sma di e libi na grontapu, bika a libi fu wan libisma disi ten, a no so so a pasi pe a e tan, efu a oso, efu a kondre srefi. Wan libisma e tan dei fu dei moro ini heri grontapu. So meki a fasi fu heri grontapu de na anu fu ibri wan libisma na grontapu. Kulturu, lespeki fu kulturu mus de fu brasa makandra, fu vrede nanga leti kan de gi ala sma ini heri grontapu. Skowtu edeman korpschef Agnes Daniel, en yesi e yere, en noso e smeri, a e si, ma a no abi mofo fu taki ini a afersi fu dri abani di skowtu sutu tra dei, bika a wroko fasi fu skowtu de taki ini wan tron, taki a wansi wan skowtu opo en sten gi wan sma fu taki so. Efu a wansi wan skowtu, a wan san skowtu abi en ini bere orga di e luku a tori disi baka nanga fesi, ondro nanga loktu, so meki bakadei wi sa yere o fa tori waka fu tru. Dyslexie, son sma nanga broko ati den yere fu skoroleri sma efu tra moro lerwan srefi taki en pikin dyslexie. A pikin e luku a papira nanga wortu, a no man kari en. Bika en ai no e si soleki fa moro furu sma man leisi wan tron. Dati meki wan pikin di abi dyslexie, a gersi leki a pikin don, ma yu sa skreki o sortu koni sma abi dyslexie. Ma sma no e lasi ati, yu sabi fa wan mama nanga papa tan, yu pikin na ala sani, dati meki yu e broko busi, yu e lasi sribi, yu e teki neti meki dei fu yu pikin kan psa skoro, kon feni wan lespeki presi ini wi libi makandra. Nanga dyslexie efu sondro dyslexie, onbeperkt wi e kari en. Dati meki den sma di abi broko ati e kisi yepi fu orga soleki dyslexievereniging, bika wan mama nanga papa lobi en pikin, ma a no man du ala sani di de fanowdu ini a ala dei libi. Dati meki den panya nyunsu o fa yu o sabi efu wan pikin abi dyslexie, soleki wan pikin e taki son leisi dondon, a no e ferstan san yu e taki, nanga a e kisi atibron te a no man leisi efu ferstan wan sani. Schomber, Amanda Schomber, fori fu Dyslexievereniging Sranan, e begi ala mama nanga papa tangi tangi fu den waki, bika dyslexie de fu yepi, ma biten yu mu abi ai na en tapu. A no te a no man beni moro. Den go stinga nanga Rotary Club Paramaribo, Dyslexie Suriname Vereniging, fu yepi hori baka gi mma nanga p'pa di abi pikin nanga dyslexie. Bigisma abi dyslexie tu bika a no wan sani de gwe moro, ma yu kan feni yepi fu libi nanga en. Fu libi na Asiana ben de wan pisten, wan frede sani di sma di e doro bigidei, wi e taki owru sma ma na bigidei, bika ala sortu fuka ben de. Ma busi broko, skwala abra, bigi winti kon saka, meki protest bi wan fu den dangra fu wan bigisma tan pe na boiti taki fuurman kan kon broko a presi, ma efu brand broko, sma di fiksi ete, den go smeri en, birti e go kari den, ma bigisma di don tapu den bedi tye, bifo yepi kon a presi kan bron. Dati meki protest bi go poti wan sprinkler, wan sortu sproeier. Dati wani taki efu wan faya broko, wan kandra fadon, efu a wan san, a watra e bigin sprui. A eerste hulp yu kan taki bifo brandweer kon, efu bifo sma kon nanga brandblusser, dan a faya no e panya go moro fara, a e tan ini a wan kamra pe a broko. Clifton Sanchez, en na fu protest bi, e taki wan monti ini a versi disi, bika Asiana opo ede moro ete fu a presi pe bigisma e go psa den owru dei, sondro dangra taki brand broko, den go lasi libi, soleki fa lo leisi a e kon na nyunsu. Protest bi e stingi an nanga brandweer, bika den e safa wroko gi brandweer, dati yu e ferstan. Grantangi di teki ten nanga muiti fu sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara inshallah, dan STVS Nyunsu de fu sidon arki luku a gi en. Kande tamara a sa betre, wan dei a sa bun. Meki mi yere bun nyunsu fu yu. Aksi Gado, no begi libisma. Grantangi, psa wan switi neti moro fara. Kon neti, tan bun.